Tingki dipangolu motor i, tompu ma motor i mardalan, mambaen supir i hilang kendali sampe menyeruduk korban na adong di kode na di pinggir dalan i. Jangan lupa subscribe YouTube channel Toba TV dan pastikan untuk kamu menyalakan lonceng notifikasinya. Haha anggi mate itabrak mobil tingki maningkir tu jabu ni tondongna di Desa Soban, Kecamatan Siempat Nempo, Kabupaten Dairi, Sumatera Utara. Hajadian i marmula tingki sada unit minibus lepas kendali tingki eneng diparkirhon, mambaen dua halak marujung ngolu, dua luka berat, dohot sahalak luka ringan. Sian hatorangan Satlantas Polres Dairi, dua halak na gabe korban i ma rombongan na ro tu pesta ni keluargana di Desa Soban, Kecamatan Siempat Nempo, Kabupaten Dairi. Alai pas sarapan di kode pinggir dalan, tompu ma minibus na marnomor polisi BB 1850 CB lepas kendali, jala menyeruduk korban dohot papan bunga pesta, huhut sepeda motor na tarparkir i pinggir dalan i. Mambaen dua halak marujung ngolu, dua halak nai luka berat, dohot sahalak luka ringan. Korban na marujung ngolu i ma parompuan na marumur 42 taon dohot 32 taon na marhaha anggi. Dung diboan tu kamar jenazah di Rumah Sakit Umum Sidikalang, kedua korban i iboan ma muse tu jabu duka di kampung halamanna di Kecamatan Palipi, Kabupaten Samosir. Tu polisi, supir i mangaku na disuru do laho papindahon lokasi parkiran ni motor i, alana lokasi ni motor i turunan. Tingki dipangolu motor i, tompu ma motor i mardalan, mambaen supir i hilang kendali sampe menyeruduk korban na adong di kode na di pinggir dalan i. Sonari on petugas polisi Dairi laho mambaen pemeriksaan, jala laho tu penyelidikan selanjutna, supir dohot mobil nga diboan tu Mapolres Dairi. Untuk kronologis kejadian laka lantas pada yang terjadi hari Jumat tanggal 5, info awal yang kami terima itu supirnya mencoba menggeser mobil ke bawah karena berhubung jalan itu kan agak curam ke bawah, tikungan curam ke bawah terus. Disuruhlah dia menggeser mobil ke bawah. Cuma ketika mobil itu dihidupkan, langsung maju ke depan dan menabrak kereta yang sedang parkir di pinggir jalan. Kemudian jatuh ke bawah, menabrak ada kedai di situ. Pada saat di situ ada yang makan. Yang makan itulah yang ditabrak mobil itu, terus jatuh ke bawah menimpa yang ditabraknya tadi. Untuk itu langsung korban ditolong masyarakat sekitar dan dibawa ke puskesmas, lalu dibawa ke rumah sakit umum. Berapa orang korbannya, Bang? Korbannya diduga lima orang, di rumah sakit umum tiga orang, di pustu dua orang. Par rumah sakit. Oh, lo. Ise? Tolong maju, oleh. Buat maju.